Guys, nabonun jan pha, tuni hin keiho khu Molenphai Youth Club te nong jan hi a, inam sepai ho, amo liamsa ho lunghempina le jan a pi te koma tuni a hi Youth Club hon candle kahin vah ding hin tin lamlen langa khu kahin vah go in tu hin, kei jong kache suh pan bep in, hijo teng le kahin candle vah nau, chuban le kahin kimanchah nau chu neo khat hijongle, chom khat hijongle kahin sem ding hin, hijeh chun abul a pat a atop chan a nei vetpi ding kiti mai pi le tu hin kache suh pan in, hijo teng le amun kalhun teng le ka candle vah nau chu kahin vetsah diu ho, guys. Tua hi pat ding katiu hitan na, candle jong tua hi hung lhung pan pan in, lampi a hi bol ding katiu le, gu aju jin, jo le kung man pon ding kati jo. Khute lamlen a chu vah jing ding jin le. Lamlen lang jo a hi bol ding kati kit dan hite. Lamlen a kahin vah phei diu tai pi le. Kahung vah na ho chu kahin ban vetsah ding ahi ve. Tua hi keiho khote kati le, Molenphai Youth Club ten kahin vah ding u ahi vin na. Member ho hung kim nai pon hijongle jo le ol ol hung nau vin tin. Tua um sesen kahin det ding u ahi vin. Tua hi kadet pan tauvin, ve pan tau te guys. Candle chu det pan hitan. Gin tola chu beh thei ding na. Beh lou chu. Beh jou hi ve ta. A beh jou hi. Tola chun beh jou pon te ka gingcha hi e. Sung khat um na na. Sung ho che le vang ka ginchat na. Lai khat ho hala. Ke, chu chung ho hala. Chi, chi, chi. Lai, chung ho chi le. Candle det ka kipan tauvin. Khup charan good idea tu acha. Ale, Youth Club. Hung som nalai na ve le. Pasal ho ngen chang bul hi nalai. Alai la chu la kidi thei pon din la. La ning ning a ban gol liang ta. A thi thu pe pe eng hai. Song he. A kong doh vang la ho mo thi lou he. Ipi bol ha. Te pan, pan, pan. Youth Club in kicho, lang ha u. Um nalai. Kho phei pe. Lu ham. Hoilai chana bol le tiu ha. Ai khat um na chana bol le yang la. Lai boundary chan lom lom ko la. Candle. Na khut in ga mai theng jot la chu. Na khut in ga ta theng in la. Ta theng in la ga tung le tan. Kong vang la chu mo thi ta lou chu. Ha? Ka lo chu ka jong government a chu lem ka jong le kho lou pi chu. Government a na chu kat jong le kat ve ta. Candle hal di don lou a chu hoiya na va le le ham. La jo ko. Ava sot na ding a. Chi, chi, chi. Camera kikap pu la la na lai vin. Hoilai chan mo mong a tun di hua. Ini jat jat nu na. Acha ji, acha. Langa tulin lang hong khun lamlen a de lou a amaho hin achoi tho hi vin na. Amaho hin choi tho a adet got nu ham la khe ta lou hin. Keiho khote Molenphai Youth Club te hin. Lai lampi a katin thei jong hi vin na. Tua hi Youth Club hon lampi a candle katun hi na hon aji ne so kei ding hi ta vin la. Chi ipi dinga kitung ham, ipi dinga kibol ham ti na le het chu ke. Jan a khan pi a, nam sepai ho vangsetna tu mi li ho lunghempi na. Chi hi keiho jong ka ngailu uvin, chi ho jong ka pona uvin, keiho jong ka lunghempi uve ti vetsahna. Chi candle hi khan vah u hi uvin. Tua hi Molenphai Youth Club hon kabol kho lai ta hi uvin na. Kiban le lai kom vel a hung kap kap, kap kap lang tung tung ho hung kap kap hi uvin. Chara no ha thim le kha ga se sa. Se. Ti sa. Kuki Inpi Youth Affairs in ahin sodoh dungjuiyin, sei ngai tah in tuni hin kipun soh kei jongle bol thei um pon. Bol thei sun hi candle lighting hi kibolpeh a, nam sepai amol lim ho jabolna eipeh u hi. Point khat channel a kahap nom chu hile, tamtah, mi tamtah ithi uvin, ahilou ahile, eisung kithatona khangthah hi kithat hi 100 val ahitai na. Ahinla tu chunga mi li thi ho hi leiset chunga Kuki te dinga record ahi. Gam idel le government khona thi ngai hi ti chu hi. Like, jana kiu ve. Candle keiho khola dinga tung masapen chu U Melody hin na. Ama hin lai a hin mun thum, candle thum an tung ama hi. Imalam jouse a fel hin ama hi. Atung masang, candle tung masapen hi ama hi. Ana fel dan dan chu na. Tabang chu hi ngai hi. Parking muna khan det diu hitan na. Parking a hi pa hela, jem hela khan chei diu hitai. Ahul hul na, jong hi ahul hul na hi bol kit ngai in. Tung them do. Asa to sa nal mo te ve. Go ju to hi le. Candle long hoi ta kong thei pon na. Tua hi kilom mama jeng tan na, lai, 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 mun na, bona kibol hitan. Kilom mama tan. Tua ho pa phei jeng hitan na, candle ko. Masang lang tolin te to kimat chana ko kan hal phei diu hitai. Na ve leu chun. Joa chu loipa uvin asei te in na. Tu chunga thi ho hi pasal thi mong mong hi uvin na. Tabang hi in gam khat idel a lou government khut a thi ngai tina ma banga chu. Gam khat idel a tabang a hi bol ngai hi in. Tabang amaho hi thi la a hung thi sang pen hita uvin na government khut a thi uvin thi chu amaho jana sang pen ipi uvin pasal mong mong hi ve. Hi chu khan phondoh kit hin tin. Tua hi Langlei sang, Centenary Gate chang ho hal di kati u hin na hinla. Gu aju jin kihal thei dam, kihal thei lou dam, kihal vang kan hal thei na chan chan chu khan hal got hi ve. Nan vetsah phei unga Centenary Gate lang ho. Chu ko. La hon mu su ke diu hin na Centenary Gate chu chu khu hi tan. Tua hi ka pha dia dia ho tai. Hi candle khan kichoi chet diu. Cha chu lim ka hin kikap diu ni chu choi na dan tin na. Ti le tu hin. Kam khat. Mata. Candle chu ga kichoi la la un la. Candle chu ga kidel sau sau un la. Lim la na to ga kinei u ti ven. Achai na ong te di ta. Anal. Hoi la. Tua chu kikap chai chan, ima jouse ka chai u hita uvin na. Tuchung ka chai gam tauvin, atu nong candle va ong ka tung chai tauvin. Tua hi kihong, ka in lang cheh ka jot diu hita na. Lai candle jouse ka tung chai hita uvin, mu soh kei tauvin. Pau min. Avel in. Ga sei kit leng, tu chunga thi ho hi jana sang pen ipi uvin na, amaho, ja gam le nam huhdoh ahi uvin amaho hi. Tabang hi dimong hin, amaho nga inkote hen lang, aji, ji cha hen lang, inkote a Pathen in lhamon ape tante, tunia video ka bol doh thei chu chan jin. Tante hijongle bon nam se tauvin, guys.